está frío en serio, Córdoba este julio, que realmente se hace notar el invierno, pero tenemos la fogata de San Pedro y San Pablo, el Piñarul, que en Colonia Carolla siempre es un momento para juntarse en torno a un fuego. Pero el Beto se ha puesto a hacer el vino caliente. ¿Qué andas haciendo, Beto, ahí en la fogata de San Pedro y San Pablo? Gracias, Andrés. Sí, la verdad que estamos acá en Colonia Carolla, en la fogata de San Pedro y San Pablo. Mirá lo que estoy preparando, mirá, fíjate lo que es esto. Los otros días con el locro, ahora con el vino caliente, Brin Bullet, que se llama, para pasar la gripe, el frío, una noche de mucho frío. Una de las fiestas más tradicionales que tiene la Colonia Carolla, una fiesta, pero bien tana. La bienvenida a Colonia Carolla al Piñarul, la fogata de San Pedro y San Pablo, organizada por el grupo de jóvenes carollenses Duque Insieme. Los invito a que la disfruten. Gustavo, una de las fiestas más tradicionales de los nonos friulanos aquí en Colonia Carolla, ¿no? Sí, muy contentos. La edición número 18 de esta fogata de San Pedro y San Pablo, que realmente hace la tradición de esta ciudad. Así que gracias a todos por haber venido y disfrutar de un momento en familia y con toda la comunidad. Un momento donde se queman todas las malas energías, todo lo pasado, para esperar una buena cosecha. Exactamente, eso es lo que hay que festejar y rogar también, seguramente por todos los deseos de prosperidad y de paz para todos. Colonia Carolla este mes de junio y julio se caracteriza por muchas fiestas también típicas, porque tenemos el desfile del 9 de julio, pero también la fiesta del Codeguín, que es gastronómicamente hablando muy rica. Por supuesto, se va a venir con todo el Codeguín y lo tenemos que disfrutar porque es una fiesta de las clásicas de acá, así que vamos a invitarlos a todos a que disfruten. Gracias, Gustavo, como siempre. Gracias a ustedes. Les doy las bienvenidas a todos a la fogata San Pedro y San Pablo en Colonia Carolla. Tano, como te conocemos, contanos qué estás haciendo. Bueno, como todos los años, yo soy el encargado de hacer el vin brûlé o vino caliente, que consta de vino, azúcar, clavo de olor, limón, canela. Bien calentito. Bien calentito. Hay que dejarlo hervir, ¿no? No tiene que romper hervor. ¿Cuántas horas te lleva a hacerlo? Son 2 horitas porque a fuego lento aproximadamente. Es una costumbre ya muy tradicional en la colonia. Así es, se lo prepara para aflojar el catarro, para amenguar los estados gripales. Para calentarse en una noche de frío como la de ahora. Obviamente, tanto el vino caliente como el licor de café. Aquí haciendo una de las fiestas más tradicionales que la comunidad celebra con todas las generaciones. Eso es lo que nos llena de orgullo, porque la fogata de San Pedro y San Pablo ha pasado de ser una fiesta, un encuentro familiar, a ser un encuentro comunitario. Ya estamos prácticamente cumpliendo 20 años de este nuevo formato, y es eso, el encendido de una de las fogatas más grandes de Córdoba, con todo el espíritu tradicional que hay detrás, la gastronomía, la música, la familia que viene, entonces muy felices. Doctor Julio César Acosta, matrícula profesional 8099, matrícula especialidad 2544, nariz, garganta y oído, cuerdas vocales, sinusitis, ronquido, apnea del sueño. Único centro de microcirugía láser en ORL de la provincia de Córdoba. Mariano Moreno 47, teléfono 422-4447. Yo me quedo siempre con ganas de el cafecito, lo que están tomando ahí de sobremesa en casa. Nos pueden contar a nuestras redes sociales Caballos y Placeres
TV. Este fin de semana muy nutrido, fiesta del Codaguín allí en Colonia Carolla, de la fogata de San Pedro y San Pablo vamos de fiesta en fiesta en Colonia Carolla. Y Diazábal con la jineteada, por supuesto, los invitamos a todos por allí. También en Colonia Carolla va a haber peña, vamos a tener eventos en todos lados y por supuesto todo lo que va a pasar aquí en el Jockey Club en este 62º torneo hípico. ¿Me está faltando algo por ahí? Me parece que sí. Bueno, entérate en las redes de Caballos y Placeres y nosotros nos encontramos el próximo sábado 13 horas por la pantalla de Telefe Córdoba.